Umiarsuit takornariartaatit tikinngitsoornerat pissutigalugu 30 millioner koruunit missiliorlugit Sisimiuni isertinngitsoorneqarput. Aningaasatigut eqqugaasut ilagaat sanaluttartut. Malugeqaara assut tunitsiviit ajornarsigamik malunnartorujussuuvugut. Biskopinngortussamik ivertitsinissamut pilersaarut killiligaanngitsumik kinguartinneqarnera pillugu aamma nutaarsiassiisaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronap ajornartoortitsinera sorpassuartigut kinguneqarnerluppoq. Umiarsuillu takornariartaatit tikinngitsoornerat pissutigalugu 30 millioner koruunit missiliorlugit Sisimiuni isertinngitsoorneqarput. Arfininngornerup ullaap tungaani eqqumiitsuliortut sullivimminni pisarnermittut sulerujoorput. Umiarsuaqassaarnera pillugu taakkuinnanngoratta qulit nupajaalerlugit massakkut allaat. Sullivimmiittartut eqqumiitsuliaat sanalugaallu naammassineqaraangamik pisiarineqariaannanngortarput. Umiarsuarnullu takornariartaatinut ilaallutik aasaanerani tikittartut pisiortuulluartaraluarput. Tikinngitsoorput, uagutsinnut malunnartorujussuuvoq tamatsinnut. Siornamut naleqqiullugu isertitakittuararsuuvugut. Ingasattumik isertitakippugut. Malugeqaara assut tunitsiviit ajornarsigamik malunnartorujussuuvugut. 40, 44 missaanniusarput Sisimiuni tikittartut. Corona pissutigalugu ukioq manna umiarsuarnik takornariartaatinik tikittoqannginnera sumiiffimmi inuussutissarsiutinut sullissiviup Arctic Circle Businessip misissoreerlugu nalunaarutigaa 30 millioner koruunit missarluinnaat isertinngitsoorneqartut. Umiarsuit 40 sinneqartut ukiut tamaasa tikittaraluarmata. Inuit malunnartumik amigaatigivaat paasilluassallugu qanoq iluanaartigineripput. Imaluunniit taavalu aamma sunartaa ajoqutaasinnaanersoq. Taava erserissikkusullugu misissuineq una ingerlannikuuarput. Umiarsuup takornariartaatip Sisimiunut ataasiarluni tikinnerani aningaasat agguaqatigiissillugu 602.000 koruunit isertinneqartarput. Tamanna pisarpoq umiarsuit orsersoraangata, nerisassanik pisiortoraangata allatigullu kiffartuunneqarnerminnut aningaasartuuteqaraangata. Takornariallu ataatsip eqqumiitsuliortup suliaannut misigisassarsiornernullu 312 koruunit atortarpai. Malunnaqaaq takornariartut ukioq manna maaniinngitsut. Takornariaqartarnerup aningaasarsiornermut sunniutaa oqallisigineqarnerussasoq Arctic Circle Businessip neriuutigaa illoqarfiit allat aamma umiarsuaqartarmata. Paaserusunnartorujussuuvoq sinerissami qanoq aamma isertitaqartigisarnersut. Maannakkut Sisimiuni kisima aallaavigalugu misissuinikuuarput. Tassani erserittorujussuuvoq uagut Sisimiuni iluaqutigilluarparput. Kisianni imaassinnaavoq allatut isikkoqartoq assersuutigalugu ilissanik Nuummi imaluunniit illoqarfik allannik. Umiarsuit Sisimiuni tikittartut 300 missaanni ilaasoqakkajunnerusarput. Ilaasukinnerusullu aningaasarsiorfiunerusarmata siunissami qanoq angitigisut qanorlu amerlatigisunik ilaasulli tikittassanersut oqallisigisariaqartoq Jesper Schøyer oqarpoq. Paasinikuugatsigit Svalbardimi misissuinerit ingerlaneranni takornariartaat mikinerit aningaasamik ilisinerusartut. Tallimariarlugit annertunerusumik ilisisarami taanna iluaqutigisussaavarput aamma nunatsinni. Eqqumiitsuliortut suliatik Sisimiuni imaluunniit illoqarfiup avataani nassiullugit annikinnerungaaraluartumik suli isertitsissutigisarpaat ulapinnginneruleqqallutillu. Naammattunnguai pissaqartaratta ullormut ajukkit. Kisianni siornatigoornik ajornerujussuuvoq. Ulapipilukkunnaarluta llunga uanga maluginiarsimagakka soorlu sanaannguakka eqqissisimanerusumik suliarisalerlugit kusanarnerulaartunngorlugit taamatut oqaatigalugu. Sisimiuni talittarfik kommunip sanatitaa 2013-imi atulersoq umiarsuit tikittarnerannut iluaqutaasimaqaaq. Atulermalli tassannga isertittakkat marloriaatinngorsimagamik. Unnukkut sapaatillu akunnerisa naanerani meeqqat ornittagaqalernissaannut periarfissaqalertussanngorput. Tassami nunatsinni kommunini tallimani misiliummik aaqqiisut ukiuni pingasuni atuutussanngorpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi, Tasiilami Nuummilu ornittakkanik pilersitsinissamik pilersaarusiuleruttorput. Maani nunatsinni illoqarfiit annersaanni Nuummi meeqqanut inuusuttunullu sumiiffissaaruttunut kommunip ingerlataanik ornittagaqanngilaq. Maani Nuummi peqarnikuunngilaq. Nakuusamilli innersuussuteqartoqareerneratigut meeqqat sapaatip akunnerata naanerani ornittagassaat pilersinneqartussanngorpoq. Tigulluarparput aamma imatut soorunami ulluunnuarlu angerlarsimaffittut akuerisaasutut taamatut piumasaqaateqartutut isikkoqanngimmat, aaqqinniarnera ajornanngitsoq pisuttatut aaqqinneqarsinnaanissaa taanna naatsorsuutigalugu. Nuummi ornittagassap sumiiffissaa suli misissuiffigineqarpoq. Maani Nuummi periarfissanik ujartuivugut massakkut. Immikkoortortaqarfigut ima nikititerinikkut neriuutigaarput iluatsissinnaassallutigu. Kisianni taannaluarpoq oktoberip naanissaanut piareersinnaassanerlutigu. Meeqqat ornittagassaat kommunini tallimaasuni illoqarfinni anginerni pilersinneqartussanngortut Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Nuummiinnaanngitsorli sermersooq ornittakkanik pilersitsiniarpoq. Uagut eqqarsaatigaarput Tasiilamilu Nuummilu aallaqqaammut pilersinnissarput. Ukiummi uuma sinnera Namminersorlutik Oqartussanit 120.000 koruunit kommunimut tamatumunnga atugassat tunniuppai. Tasiilami ornittagaqalernissaq sermersuumit siulliunniarneqarpoq. Amarngivammi ullumikkut siusinaartumik iliuuseqarnermut immikkoortortaqarfittut atorneqarnermi saniatigut ornittaganngornissaa pilersaarutaavoq. Qaammammut ataasiarluni akissarsiffimmi meeqqanut orniguttarfittut atorneqarsinnaanissaa soorlu tallimanngornerminngaanniit sapaatip tungaanut taanna misissorparput aamma naatsorsuutigaarput iluatsissallutigu. Siniffiusinnaasut nassiussornissaat Kommuneqarfik Sermersuumit misissorneqaleruttorpoq. Aallaqqaammulli madraasit atorneqaqqaarnissaat meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi pisortap nassuiaatigaa. Umiarsuaq kingulleq angumeriniarsarivarput taamatut itikisitsisinnaanissatsinnut. Soorunami apeqqutaapput aamma qanoq atorneqartigissanersut, taassuma takutikkumaarpaa. Orniguttarfinni isumassiuinermik inersimasumik akisussaassuseqartumik oqaloqateqarnissamik nerisaqarnissamik unnuinissamillu neqerooruteqartassapput. Meeqqallu orniguttut nalunaarutigineqartarnissaannik piumasaqaatit ersarinnerusinnaasut pisortap ujartorpaa. Piumasaqaatit soorunami ersarinnerusut takoriarutsigit aamma arlaatigut nalunaarutigineqartarnissaat aamma taanna pisariaqartutut aamma isigissavarput. Meeqqat ornittagassaasa atorluarneqarnissaat kommunimit pissangatigaat. Pissangagivarput atorneqassanersoq ila. Aamma soorunami meeqqat qanoq tigussanera aamma apeqqutaajumaarami. Meeqqanut inuusuttunullu 18-it inorlugit ukiulinnut ornittagassanik pilersitsinissamut 8 millioner koruuninik 2023-mi decembarip tungaanut Namminersorlutik Oqartussat kommuninut tallimanut aningaasaliipput. Kommunit allat pilersaarutaat sumut killinnersut paasiniaavigigaluarpatsigit ullumikkut iluatsinngilarput. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuaq siullermeerluni septembarip 26-ani 27-anilu ataatsimiippoq. Ataatsimiititaliarsuaq corona peqqutigalugu ukiup aallartinnerani ataatsimiissinnaasimanngilaq. Nunatsinni innuttaasut peqqissusaannik misissuinerit ilisimatusarnikkullu paasisat kingulliit ataatsimiinnermi ilaatigut saqqummiunneqarput. Kiisalu peqqinnissamut aqutsisoqarfimmit, peqqinnissaqarfimmi sinaakkutarineqartut suliassanillu naammassinninniartarnerit pillugit aamma saqqummiussisoqarluni. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsineq Inatsisartunut ilaasortap Tilly Martinussenip siunnersuutiginikuuaa. Ataatsimiititaliarsuaq ukioq manna aningaasanut inatsimmit 6 millionit koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Sunngiffimmi piniarsinnaanermut allagartaqqarissaasiakkut imminut sullilluni Veersuit pingasut sullissivik.gl-ikkut toqqaannaq maanna akilerneqarsinnaanngorpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Sunngiffimmi piniarsinnaanermut allagartaq Versuit pingasut sullissivik.gl-imut iserluni NemID atorlugu akilerneqarsinnaalerpoq. Allagartarlu nittartakkatigut inniminnerneqarsinnaalerluni, akilerneqarsinnaalerlunilu aamma anisinneqarsinnaalerluni. Inuussutissarsiutigalugulu piniarsinnaanermut allagartamut tunngatillugu taamatut periarfissaqalernissaa Naalakkersuisoqarfiup aamma sulissutigalugu nuannaarutigaa. Periarfissaalernissaalu oktoberip 15-iat angutinnagu pissasoq naatsorsuutigineqarluni. Utoqqaat illersuisuata ilisarnaatissaanik atissaanillu unammisitsisoqareersorlu maanna ilisarnaatissaa atissaalu toqqarneqarput. Utoqqaat illersuisoqarfia Ajaapiamik ateqalerpoq, atianilu takuneqarsinnaapput Ajaapiat pingasut, tamarmillu isumaqartinneqarput. Una Ajaapiaq siulleq killormoortoq Jorjiuoq, tassa Ajaapianngitsunut ilisarnaataalluni. Tullii marluk Ajaapiartunut paaqqutarineqartunullu ilisarnaataalluni. Ilisarnaatissaanut ilaavoq Kalaallit Nunaata pingasunngorlugu qaleriisinneqarnera. Qorsuk tungujortoq aappaluttorlu aamma isumaqartinneqarput, timi tarneq anersaarlu taakkunani qitiutinneqarlutik. Ilisarnaatissaanik ajugaasoq tassaavoq Steen Lund, Jakob Thorsen Paamiuneersoq, atissaanik siunnersuuteqartuusoq. Ilisarnaamik aalajangiisuupput utoqqaat illersuisuat Helene Heilmann aamma isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi sulisoq. Inissianut attartortittakkanik sanaartornissamut pisortat namminersortunut taarsigassartitsisarnerat Naalakkersuisut unitsinniarlugu Inatsisartunut inatsimmik allannguutissatut siunnersuusiorput. Tassani suliffeqarfiit namminersortut pisortat tapiissutaanik inissialiortartut kingornalu attartortitsisartut ikilisinneqarnissaat pineqarput. Innuttaasulli amerlanerit periarfissaqalernissaat aamma anguniagaavoq. Nuummi namminersortut attartortitagaat inissiat ataatsimik sinittarfillit qaammammut 80.000 koruuninik akeqarsinnaasarnerat aamma marlunnik sinittarfillit 11-12.000 koruuninik akeqarsinnaasarnerat takornartaanngilaq. Inissianik tuniniaasartut attartortitsisartullu illut ejendomsmægler taama paasissutissiivoq. Attartortitsisartullu ilaat tassaasarput suliffeqarfiit pisortanut taarsigassarsiillutik sanaartortissimasaat. Suliffeqarfiilli ininnik attartortitagassanik sanaartortartut pisortanut taarsigassarsisarnerat killilerneqartussanngorpoq. Tamannami allanngortinniarlugu ineqarnermut naalakkersuisoq siunnersuuteqarpoq. Imaalluni nutaanik inissialiornissamut pisortat taarsigassarsiarititaat siunissami taamaallaat inunnut ataasiakkaanut taarsigassarsiaritinneqartalissasut. Inuit ataasiakkaat taarsigassarsinissamut periarfissaqareeraluarput. Namminersortulli taarsigassarsisartut amerlanerungaatsiarlutik. Nunatsinni kommunini tallimaasunit sisamanut inissiat 227 sanaartornissaannut 58 million koruunit sinnerlugit Naalakkersuisunit siorna taarsigassarsiassanngortinneqarput. 2018-ilu ilanngukkaanni aningaasat 69 million koruunit taarsigassarsissutigineqarlutik. Pingaartumik Nuummi inuit amerlanerusut illoqarfiit pingaarnersaannut nooqqarneranni sanaartorfiit ingerlalluarput. Allanngortinniarneqarneranullu atatillugu siunnersuummut tusarniaanermi isumaqataanngitsoqartoq erserpoq. Kalaallit Nunaannimi Sulisitsisut siunnersuutip tunuartinneqarnissaa tusarniaanermi akissummini innersuussutigaat. Taakkua isumaqarput aaqqissuussineq maannakkut atuuttoq pissutigalugu inissianik tulluartunik akilinnik pitsaasunillu ataavartumik pilersuisoqartoq. Tamanna pisariaqarluinnarsimavoq pingaartumik Nuummi inatsimmillu allannguineq inissialiornerujussuarmut unitsitsisinnaavoq, Sulisitsisut tusarniaanermi akissummi allapput. Kommuneqarfik Sermersuumilu siunnersuummut tusarniaasoqarnerani aamma akissummini isummerput. Taakkumi inissianik sanaartornerup unikaallatsinneqarsinnaanerat ernummassutigaat. Pingaartumik Nuuk eqqarsaatigalugu innuttaasut amerliartornerat inissianillu amigaateqarneq annertoreertillugu Nuummi illoqarfimmik ineriartortitsinermut iluaqutaassanngitsoq Kommuneqarfik Sermersooq isumaqarpoq. Siunnersuummut tunngatillugu ineqarnermut naalakkersuisoq apersorusukkaluarparput, ullumikkulli KNR-imit apersorneqarnissaminut piffissaqanngitsoq allattaata oqaatigaa. Illuliortitsinermut aningaasalersuineq pillugu allannguutissatut siunnersuut Inatsisartunit oktoberip ulluisa arfineq-aappaanni oqallisigineqassaaq. Coronamut misissortittarfissamik nutaamik saniatigut Nuummi pilersitsisoqalerpoq. Nuummimi qamani coronamik misissortittalernissaq periarfissaalissaaq. Tamanna peqqinnissaqarfiup Kommuneqarfik Sermersuup kiisalu Namminersorlutik Oqartussat suleqatigiillutik pilersileraat nunatta nakorsaanera oqarpoq. Maani Nuummi illoqarfiup qeqqani Kalaaliarakumi qamani coronamut misissortittoqarsinnaalissaaq. Vi vil nemlig undgå, at Misissortikkiartortut misissortittarfimmi amerlavallaarnissaat pinaveersaartikkusupparput. Amerlavallaassappatami tuniluuttoqarnissaanut navianartoqarsinnaammat. Soorli taqqamanerpiaq coronamut misissortittoqartalissanersoq nunatta nakorsaanera aperigatsinni ima akivoq. Jamen, vi har undersøgt, hvad der Sumiiffissarsiornitsinni taanna tulluarsorigatsigu taannalu kommuniminngaanniit aamma atornissaanik periarfissaammat toqqarparput. Illoqarfinnimi illunik imaqanngitsunik imaaliallaannaq atorsinnaasatsinnik peqanngilaq. Naallu angivallaanngikkaluartoq siunertatsinnut tulluarsoreqarput. Coronamulli misissortittarfissaq illoqarfiup qeqqaniimmat. Nuummilu inuit maani katersuuttarmata immikkut aaqqiissuteqarput. Dem fra, som direkte har symptomer. Tunillatsissimanermik ersiuteqartut Sanami misissortitsissapput. Kalaaliaqqamut misissortikkiartortartussat ersiuteqartuussanngillat, tunillaassuisinnaanissaалli qulakkeerneqarsinnaanngikkaluartoq taamaattoqarnissaa ilimanarpallaanngilaq. Tunillaassuinaveersaarnissaq anguniarlugu misissortikkiartortullu ataatsimuunnginniassammata misissortikkiartortut piffissamik tunineqartassapput. Og derfor vil der også Taamaattumik inuit ataatsimuulinnginnissaat anguniarlugu qanoq iliornissamut immikkut malittarisassaliortoqassaaq. Kommunimi peqqinnissaqarfimmilu sulisut coronamik misissuisarfittaassami misissuisassapput. Der er jo flere dele. Coronamik misissuisarneq ajunngitsumik ingerlassappat qulakkeergassat arlaqarput, soorlu nalunaarsuinerit ilaatigullu IT-lerinermik ilisimasaqartut, soorunami aamma coronamik misissuinermik ingerlatsisussat, taakkulu aamma eqqortumik misissuissagunik immikkut peqqinnermut tunngasunut sulianik ilisimasaqartuusussaapput. Danmarkimi tunillatsissimasut amerleqqinnerisa kingorna nunatsinnullu tikittartut imaaginnavimmata misissortiffissamik nutaamik pilersitsineq coronaqartoqaleqqissinnaaneranut aamma piareersarnerusoq Henrik L. Hansen oqarpoq. Hvis der kommer nyt udbrud i Nuuk. Nuummi coronamik tunillatsittoqaqqissappat tuniluunnissaq pinaveersaartinniarlugu misissuinerit amerlasuut ingerlattariaqassagatsigit taamaasillunilu aamma taama pisoqassappat sulisussanik piareersimasoqarniassammat. Coronamik misissuisarfissap sapaatip akunneri tulliuttut marluk ingerlanerini ammarneqarnissaa naatsorsuutaasoq nunatta nakorsaanerata ilanngullugu oqaatigaa. Biskopinngortussamik ivertitsinissaq pilersaarut malillugu novembarip 22-ani pisussaagaluartoq covid-19 peqqutaalluni killiligaanngitsumik kinguartinneqarpoq. Taama biskoppeqarfik Kalaallit Nunaat paasissutissiivoq. Biskopinngortitsineq ilageeqarnermi pisartut annersaasa ilagaat. Nalinginnaasumik biskopinngortitsinermi peqataatinneqartarput dronning Margrethe aamma ilageeqarnermut naalakkersuisoq, nunat avannaamioqatigiit biskoppii, biskoppeqarfiup palasii allallu. Inuit katersuusinnaanerat pillugu kaajallaasitaq ullumikkut atuuttoq malillugu Kommuneqarfik Sermersuup avataani najugalinnut peqataasussanik qaaqqussisinnaaneq periarfissaanngilaq. Kissaatigineqarporli nalliuttorsiorpalaartumik pisarneq malillugu biskopinngortitsinissap ingerlanneqarnissaa. Taamaammat ilinniartitaanermut kultureqarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfik isumasioqatigeriarlugu aalajangiunneqarpoq biskopinngortitsinissaq killiligaanngitsumik kinguartinneqassasoq. Biskopinngortitsilluni nalliuttorsiornerup TV-kkut toqqaannartumik nuna tamakkerlugu aallakaatinneqarnissaa aamma pilersaarutaagaluarpoq. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. Megan Hansenip silassamik ilimasaarut ukiarpalaaqisoq tassuugu saqqummiutissavaa. Aqagu Qanoruumiit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.